Espera, espera. No, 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 no. Bueno, Sonic, como ya no queremos más accidentes, te voy a enseñar a conducir. ¿Me perdonas? Deja de hacerte el imbécil. En primer lugar, hay que revolver los huevos hasta que alcance un clímax de color amarillo. Luego se echan en la sartén, se añade bacon, queso y... Espera. ¿Eso qué tiene que ver con conducir?